Dibur kaham lukurok laibu phaikai kok sanai jotono dibur kaham tini sung saimanka tini borong gonang David Mura Singh Agartala to Delhi je himi thangmani tini bini sakhamia ngi thangka karon belai satung te hathai kanani ba aboni bagai problem ka tabuk bono asam hastini hoite jung juai hospitalot langui tongo saiman ka je belai san mane hekeba satung san stroke hai ingka kisa lengjak tabuk bono talangui tongo juai hospitalo ani CA Rahul Deburma bin logio tongo boba yang koksaka je hospital langui update 3D ni sajak bini naharmung Chiniti Prasado Fano Fionar Bagi Delhi thang tonga busung jotono saimano sara Tripurani joto Tiprasani Asirbat hamkrai tongo sung saimano je ang niji baithang bini bagai prayer khlainai je dakti hamai basatung tei chini bagai dakti Delhi himi thanin bagai continuous tabuk sujaratei bo himi na thangi tongko ani personal CA bonobo logi rohorjakba bo tabuk David Mura Singh ni logion tongo ani CA Rahul Deburma ei bobai yang continuous krungui tongo mia horogo kok sajak karon David by direct kok sanani ke bo belai lengjak abon bagai bo jehetu himi lengui tongo ba bobai kringyawai ani CA jehetu borno subadanani bagai rohorjak bini logio ge borok subasu khlai tongo je kono problems ge sing logio tongo sing Tripura jarati prasad tongnai rok David ni bagai sini jotoni khaono suribung tongthung je dakti ke hamai bachanani bagai tabuk chini jara nai tongnai ani live nai tongnai rok kwbangma khaos ngo ke proshno sungro chini borong gonang takuk David Mura Singh sakhamia bahai sadis please Chris Kishore Deburma bini tabuk takte kisa sense phaikya taising lengjak tongmani no tabuk haipano hospitalo talangui tongo ke jehetu bini logio borok rok tongo sini bini warriors rok borok bono hospitalo talang tongo especially ani je CA bo bini logio no tongo tabuk bono hospital talang thani ang bini bisingtui no joto update naharui tongo bahai bo jaga buti problem ke sob সময় bo phone khai imaiya karon boro himui tongma jaro bar phone khai ke boro phone pick up khai kok sanani boro bo lengle na continuous himui tongmani bagi gai epeno joto lukrok no mon koinai bini bagi sing joto no surinani thum je baki state rogobo bahai baki chubaiman sinbu bagrabai sing kok salai ready khaijak no gai sing niji baithang joto no bubagrabai kok sabuino joto step nahari tongo te bini logio je ani she rohajak tongnai Rahul Deburma bonang offices samung khlairiabai bini logio rohori bini appreciatani bono bo logio rohorjak o jagani bini je official samung ani je CA bini official samung bo
himtutino je ani khlainya nangmani rok bo khlai tongo abon bagai bono ang ri rohorjak ke asa khayo daktino hamai bachawn hini je ani life nai tongnai joto lukrok no mon koine chinti prasani bagai samung khai tongjao chini Fayung David Murasing bini bagai joto no suri di hini no ang joto lukrok no koine ni muchungo sudu Tripura simia Tripura ni hasteo jara chini tiprasa Meghalaya rago Assam te Guwahati town rago chini lukrok tongnai rok borok bo naising laijak no bono karibo je fru West Bengal Bihar Uttar Pradesh ro je fru cross khayo azor rago sung oro tongyawi sung aro thangai chini David Murano sung subasuk khlainai gai jotono no umno koyo jotono suri jabaidi amsungno joto ham kurung tongbaidi chini dofa muthangai tongjana tongnan nangnai kesung thansa tongkai sung oboshoi chini naharmung chini wansukmung abo sung salsa sung oboshoi mannai chini imang salsa sung muk thangnai kintu chung joto thansa khai samung ma khailene thansani jobabo sung joto miliwi ma tongnai kyabuni bagai joto tiprasa lukrok ton ani khaksangma te hamjak muya foro te ishorni thani obno suriu je chini borong gunang David Murasing dakti hamai basathung te bono tebo ishor fandri thung te chini dofani bagai wasu kosto kai diliwo himthang tongmani jorawo kamsungno jotono hambai sung financial jodi nangka ang toisa live khaifinai chini uri Bihar Uttar Pradesh ro sogoi pro sung norno toisa update nai amsung situng jotono kaham kurung tongbai di hambai